she a do. Mi think, like when she get angry and do di most. That's what mi seh, and when she add di people dem, she kick dem off, and yuh nah a play, yuh nah a play, mi seh, a di same set of people dem, a di same set of people dem a come pon di live and dem report di gyal bloodclaat page. Yeah, dem a report her page too. All, mi see all Shay deh pon live, all a get inna spirit. A Brit fi a get inna spirit, a Brit dem seh sick, so yuh a get inna spirit. A God a use she. Y'all waan pay 2,000 fi go Jamaica go look fi Brit. And yuh pickney a Jamaica, hey, nah tell lie, spend $2,000 go look fi Brit. Alright, mi could see if God did use her. Mi could see how long it a go tek her fi come cuss. God a use her, she go wrap up with woman last night. That's crazy. But Amaya, God love all of us. God nuh judge nobody. She shouldn't, she shouldn't. Listen, no matter, mother, all di way yuh a go, mother, all di way yuh a go talk out yuh mouth seh she shouldn't a walk a search nobody fi prey and fish have a rubber tail bush up side a she. So yuh a tell mi seh mi can't invite God inna my life? When yuh change. When yuh change. No, darling dear, dat wrong. A God judge. No, dat, alright, so dat mean seh mi can seh di same thing bout yuh, 'cause Drake's nuh married to yuh. Yes, sir. Hold on, mi talk, Amaya. Drake's nuh married to yuh, Rose. And dat inna di Bible seh yuh nuh fi fornicate, and yuh nuh fi fuck out a wedlock. So, but it don't inna di Bible seh, "Thou shall not be gay, thou shall not be transgender." But if yuh nuh fi fuck inna wedlock, our granny, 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 granny. Girl, it nuh matter what bout our granny seh nothing. 'Cause unu can't, why unu always waan use Bible when it come to one thing, but when it come to di same something else weh di Bible rebuke, unu don't waan talk about it, unu waan to normalize it. 'Cause di Bible seh, "Do not have sex out of wedlock." So Rose, having children, you having children out of wedlock is a sin. And nobody nah judge yuh fi it, and nobody nah judge nobody weh do it. 'Cause, but people just choose what dem waan to classify as sin. Because God nuh, mi never see God come tell mi yet. Mi never see God come inna one vision to mi yet and seh, "Stop tek man. Man, yuh nuh fi tek man." And people always tell mi so. Mi never hear God whisper inna mi ears yet. And I hope a time I talk to him and mi seh, "Father God, tell mi if mi wrong and tell mi whatever, whatever." Because yuh know what mi know? God know exactly who he created. Him know who a go break di commandments dem. Him know who a go do di most. And then that's why God use all different type of people to carry out him words. Yuh know, look at di people dem weh God use back inna di days fi preach. Whore, prostitute, wicked people. That's true. But people always, because this is true, when dem can pick pon di minority. Ah, mi see, when yuh same like, oh. It's when yuh a do God sitten, and God a call and God waan fi use yuh. All a di things weh yuh used to, yuh do no more. That's true. Auntie, listen this. Mi a give one example. Yuh see, mi not saying seh, 'cause as we a seh fi true, God cyaan a use Shay fi true fi help Britta, seh something do Britta, so, but get look, when yuh look pon it, mi seh all di pastor dem and everybody weh come up. That is not how yuh do things. Yuh nuh come up and down and yuh seh, "Who should bash?" And I seh things that only mek people not even waan go church. Come ask a question. Come up and when mi look, mi see Shay a drop all a ground. Display excitement. Unu nah go mek people think all a dem something deh real, 'cause mi nah go look pon that and seh that real. But Amaya, but we don't know if it's real though. We don't know if it's real enough. That is not real. Yes, so when yuh look pon that, that is not real. That is not real. And then mi a go hear Shay seh out her mouth now. So she want 2,000 fi go Jamaica, fi go fi Brit. And yuh son deh a Jamaica, yuh never waan go fi him. So what kind of madness that? Exactly. Nothing nuh real. A money. Unu need to listen. Unu need to listen to people dem when dem a talk. Hello. Hold on there. Pebbles. Pebbles, di gyal a look money fi go do her BBL. Di gyal a look money fi go do her BBL April. Oh, that's why she put up her. Oh, 'cause she see Brit and a use Brit situation fi do her BBL. Mi waan, oh, mi waan understand, Rose. Oh, yuh, what day a your son birthday? Why yuh never try get di 2,000 fi go surprise him a Jamaica? Exactly. Why yuh waan go look fi bloodclaat Brit? Come pick sense out a nonsense. Rose not saying she can't get in a spirit and the things dem. No spirit, nothing. I'm not, you know, Rose, and then the pastor dem come up and who come up and dem, that who that dem make certain people no want go church. Why a back up? Why a back up? No want go church. Why a back up? Dem hear she a scream and drop a ground. Why a backup singer never hold her hand when she a scream and a drop a ground? A backup singer when everybody business a one class. Everybody who was big deacon in a church. One year. Mi nuh idiot, you know. And nobody can manipulate me. And so, but you can know when Holy Ghost fill people. No, you can know when Holy Ghost fill people. When Holy Ghost fill people, you can know. Old she drop a ground, and as she done drop a ground, she get up and take up back the phone. When Holy Ghost fill people, you nuh have no time fi look pon phone, you not even can hear, a different world you gone inna. Yeah. Mi a seh mi a watch she, she a do all a this fi the scene. A BBL money she look like she a look fi true. A BBL money she a look. But Christ and great name there. Not saying God can't use her, but stop trick people. No, hey, nuh tell mi bout no God can't use no old crosses, gyal, weh a read out people file over here daily. I'ma tell you this, Pebbles. And then mi seh the same hypocrite. Guys, the live goal. And tell the same hypocrite people. You see all a dem bloodclaat gyal deh. You see all a dem deh gyal weh bungle up all when mi start my live later. Yeah, mi a seh, you see the same hypocrite people dem weh yuh hear deh pon. Exactly, and dem under the comment section dem deh pon. Yes, she can change and the Holy Ghost. So hear mi watch the people dem under the comment section. Wicked, dem salt. And every, from mi grow till, from one thing mi learn from mi a grow till now. And every congregation yuh see yuh go, yuh pick up crosses. The gyal dem pick up pure crosses over there. 'Cause yuh know see demons inna she face. Look inna her eye dem. The gyal face. The gyal face. Yes, the demons inna the gyal. Yeah. Guys, the live goal. Demon, it look no bloodclaat. I see it just today now. But maybe she felt something. Maybe she felt something. She nuh feel nothing, then acting is real. Feel what? What she feel? A weh Queenie did deh when she a drop? Right side her, right side her. All along mi deh pon seh. All along mi deh pon seh weh Queenie did deh when she a drop. Bloodclaat bucket dem move. Half a Tuesday, yuh tell mi seh mi and Chantal mate. One year. Hey. Mi nuh care when Guys, tap the screen, 10K likes, guys. Tap the screen, 10K likes. When mi talk pon yuh, mi nuh care when mi want up my mouth. Shade, mi 8, mi 8, 18, 88, 98, whole heap a 8. She. Bloodclaat. But mi seh, look, mi a go tell yuh, Auntie. Look, the prayer is very powerful, do fi true. Auntie, give Brit 3 day. Give Brit 3 day. Fi Brit disrespect she, 'cause Brit nuh like people taunt her, yuh know. Which lady? Brit nuh like people take set pon her, yuh know, girl. False prophet. Pebbles Rose, morning. Morning. False prophet. Listen, the Brit a fight her own a spiritual warfare. Nobody pon the internet. Brit nah fight nothing a bloodclaat. No, no, Sister Rose, Rosalie, she nah fight nothing a bloodclaat. Don't tell mi what mi nuh fi seh. A long time mi nah go tell yuh what yuh nuh fi seh. We know seh a long time mi deh pon TikTok. A long time mi deh pon the TikTok. But I the first, it obvious seh Brit a go through something. Yuh can't. Nuh tell mi seh mi done dirty, gyal. Nuh tell mi nothing. Yuh can't mad 365 day out of the year. But don't talk. Alright, look how Lisa get out of there. She go and she get her help. And she come back and she alright now. What kind of bloodclaat help? Yuh never hear Lisa seh Official, mi a go and ask yuh one question. What kind of, why mad people, if Brit mad, unu notice how Brit house look good? Unu notice Brit know fi go inna bank, Brit know fi do everything. Unu think Brit a idiot? That a true. Mi never did a think bout that. Oi, unu think Brit want a money? Brit save her money. Remember, Brit was top ranker. Brit nuh want nobody money. Brit know what she a do. Brit just disrespect everybody, and Brit just want come back in and nobody nah look pon her. She come back a work, a whole heap a people she violate. Mi seh a run dem off. But everybody disrespect everybody pon the app, Pebbles. But a whole heap a people violate people too. What you talking about? No, what mi mean, so mi a seh, whole heap a people, whole heap a people who used to give her or give to dem, she disrespect. Mi nah talk bout the TikToker dem. Yeah, but Brit won't be the first one to Mi nah talk bout the TikToker dem. Mi a talk bout her gift to dem weh did love her and the things dem. But Pebbles, I'm not give up. Brit won't be the first fi diss her gift to dem. Am I? Brit a go through something. Pebbles, Brit a go through something. Mother, block Antonika fi yuh page, yuh know. She nah go through nothing at all. Oh, it look like you, somebody just remove her a while ago. Nothing at all. She nah go through nothing. Nobody can't tell mi nothing. A long time, yuh know, Brittany go fi long, long, long time. Whole heap a wi try to, a Brit can't tame. So, mi nuh know bout she, yuh know, why? Mi know she can't tame. Mumbles the word. Is alright. People, wah gwaan, wah gwaan, people, wah gwaan. Everybody good? Good morning. Rose, big up yuhself, yuh know, Rose. Yuh see it, but some a di time yuh fi stop disrespect people, yuh know, dawg. And a nice something fi do, yuh know, Alex, yuh see. Suck out my bloodclaat and lick out my Fat girl like yuh, stop disrespect people, 'cause no one like yuh, big fat way and big shit like. How yuh do? Let mi tell yuh something, look, dawg shit. Rose, yuh know. Morning, morning, yuh a suck wood. Wi over yah bloodclaat though. And yuh nuh batty man. Dat mi waan know. Mi hate yuh to suck wood, British. And mi first hate yuh and nine, yuh nuh have no bad, yuh broke. Mi hate yuh because yuh broke. Mother, don't mek dem come pon di platform come this gyal. No, dem nah, so the thing, Rosalie can't angle herself. Lisa Top Gyal, a yuh first book way. Mother, tek off Lisa Top Gyal. Wah yuh mean mi fi tek off Lisa Top Gyal? Wah yuh a talk bout? Yuh know seh she a text a talk bout Rose fi gweh. And I'm a Macy good moderator, my love. Oh. Look, hey, yo, tell him I'm so bad, you know. When you find life a cuss like fi your bad thing, Rosaline, you better shut up your fat fucking up from mi fi tell you two bad word. Wah yuh come and troll Rose for? Rose is just like, she's too ungrateful. Stop do what she a do. Ouch. Yes, mother. How it go? A mother, weh yuh pull up back di Alex boy? Rose, mi nah stop it, mother. Rose, yuh know nobody, yuh a dog shit. Like your mother. Like your mother. Just like Brit. Your mother tell mi nah dog shit. Girl, we nah talk about this now. Love Rosalie, we nah come about this. You come here broke, Alex. Rosalie alone, we nah come about it. We a talk about bloodclaat Shay and getting a spirit. How I do now? Natalie, Rose can't fall 'cause she know fi work hard. Exactly. We a talk about fall. You did know when Rose deh a town a sell peanut, and then she take a break off of the street. Natalie go suck your mama fall from bloodclaat one. Mi hate touch a girl. And dat mi a seh, dem ever want beat Rose pon her opinion. When di gyal talk, she nuh fi talk. Talk out yuh mouth, 'cause when she bother dem and everybody else a talk, we can't go over there. Nobody nah go over there. Comment dem block over there. Lovely, mi coulda never fall. No, yuh know mi a seh some people unfair. Mi a watch Brit, mi a watch Brit from a child. Class pay pickney and a him dem love. Who dat? Yeah, di people dem, dem like class Rose. Pebbles, Pebbles, dem haffi like di class clown dem. Him dem love. Pebbles a di class clown dem like, dem like. Yeah, that's why mi like when Shebada rub out di whole a dem. Dem nuh like di truth. Mi seh nothing to dat. Mi seh nothing. That's why mi like when Shebada tell dem seh dem nuh have no pussy and man nuh want dem. Mi like when Shebada deal wid dem. Mother, wah mi seh is, Rose a gyal weh a work hard long time and a hustle her money. And if she tek a break off a di street and come beg Topstar Roses, nothing nuh wrong wid dat, 'cause everybody a beg Topstar. Celebrity a beg Topstar Roses. So a wah mek Rose can't beg Topstar Roses? Rose a Spanish friend. Mi deh yah long enough. Mi deh yah long enough. One a di time, Sierra Leone did deh, a try help her, but she run Sierra Leone like a dog. Italian come, Italian, she kick wid Italian. Official, Rose just too blunt, and dat Rose nah go sugarcoat nothing. Tripoli deh deh, Tripoli deh deh, she run a trip. We talk about rankers, but mi tell her this, man, mi a sick. I seh sometime when mi talk, mi not even care. Tripoli deh her foot, she run Triple. Sierra Leone, one a di time Sierra Leone itch up deh, she run Sierra Leone. One a di time Italian, she go run and she run Italian. You remember when Nicki Minaj did di job of everybody. Well, I know official of Star now, yeah. Able boss. Everybody. Mi feel like sometimes Shebada come talk about wah a fam she send money go give World Dawg, she sad. World Dawg a boy weh so long tell her seh, Brita, if yuh have 4,000 people pon yuh live, and dem can't complete a life goal. So him turn inna one money making strategy. Weh yuh mean by? Di one thing yuh volunteer fi send 400 a go give fi one barrel. Whenever di reason yuh tek a talk about, after yuh send mi money, yuh salt. Listen to mi. From dem report her page, and her page got banned, she gave up. True. Di big She a come back a work now, she a go do di most. A let a Gemini she be, she smart. Mad yuh mad wah? Mi nuh seh wi can't go inna depression, yes, mother, but wi smart. Di gyal a use her head, unu haffi run wid it, nuh bloodclaat, a store wi self pon yah. A be. weh. Unu haffi run wid it. Di gyal nuh fi put back herself pon di bloodclaat market. And some a unu haffi run wid bloodclaat story, 'cause dat unu like. Unu a news carrier, unu a story runner. Yeah, weh? Like how dem run wid seh nobody nuh come a Shanta party wid dem. Exactly. Unu a story runner. We a Gemini, we smart. Mi a seh a country, like, yuh know, no, no, Otis, mi know seh di piercing weh she do, she couldn't keep it up 'cause it painful. Yeah. She haffi tek dem out. Worse, di one dat inna di front a her face start to swell. Yeah. She got to go to her piercing one and tek it out and come pon a live, so look pon unu so. And now when dem seh Shay a call her, now she nuh look. Di gyal follow Shay and follow Shay. Nuh play wid Britney, 'cause Britney cyaan tame. Huh? Mi a seh, yuh think she a idiot, a country Brit live. Somebody woulda must tell Brit seh, Brit. Chocolate. One old woman woulda must seh, Brit, yuh waan wash off. Somebody a play wid yuh. Yuh waan wash off. Somebody woulda must, one pastor, somebody woulda must have a see Brit and seh something wrong wid her. Nothing nuh Brit know weh she a do. Wah di a Brit dress like one mad, mad, mad woman and go inna di bank? True, inna one towel wrap up round her, one big boot. And yuh a tell mi seh she nuh know weh she a do? Brit house ever clean. Look pon Brit furniture dem. Brit have good furniture inna her house. And she maintain her house. She ever have light, ever have internet, maintain her house. Watch how she deal wid her surrounding. She maintain her house weh she deh inna. Mad people nah do dat. Mi seh, unu a talk, she mad. Yesterday she go pon di live and ask Fabi seh, "Fabi, weren't you pregnant? How? I wanna know about your miscarriage." If yuh a mad girl, yuh a go ask di gyal bout miscarriage. If yuh a spy spiritual warfare, how yuh a ask Shay wah happen to her pickney dem, if she have kids and wah happen to dem? One yeah. She know wah happen to Shay pickney dem. Guys, di life goal, guys, di life goal, di life goal, di life goal. Function, but Brit seh she nuh have sex how much, fi how long now? A di drugs dem inna her system, dem ever a do her bad. When dem a sex off Brit, a seven, eight, nine, 10 a dem, and dem beat her, a dem something deh mash up Brit. Nobody nuh do her nothing, a di man dem do her so. Yuh must be a live? Yeah, a it a mash up Brit. So Rose, nothing, nuh mek nothing worry yuh, girl. Mek dem go. I hope this go pon screen record. Dem cyaan stop yuh. No, but dem a seh a lie Jamaica a tell. Lie Jamaica a tell? Well, if a lie mi a tell, unu must know weh unu do Brit. Di woman come up wid her face, mi seh, so di woman coulda tell lie, a seh a Mobay she live. She ever get battery. Brit ever get battery. But Brit lef herself careless, so anything a go happen to her. Yeah, and when she go out and she drink, she mek trouble. She mek a lot a trouble. Di man dem ever, di man dem ever lick her too. She get a lot a lick even inna her head too. Di go out and drink and do pure foolishness, dat part deh a true. And dem ever beat her. So when mi talk, all unu nuh come fi mi, tek mi down now, mother, 'cause mi talk up di things dem. Brit look like seh she love tell man suck out too. Yeah. She love call man suck pussy. But mi nah go run wid dat, mi love. Shan Queenie, di Unstoppable, seh she know Brit from school days. Yuh suck pussy, Alex, now. Alex is a come up. Seriously, we have no limit with our. But when Alex, yuh know, no woman fi go mek her breakfast. Man, Alex is a nyam. Sorry, mouth, Alex. Argue wid yuh. He's a batty man, gweh. Swamp throat, Alex. Guys, di life goal. Watch yuh, di toilet a run. Everything is affecting her. Yuh hear deh? Bwoy, mi nah tell no lie though. Sometimes she look like she nuh righted. And then di next time she look alright. And then di girl in character. Nuh work di girl come. Mi used to a seh, mi used to a seh she something deh. Mi nuh know, yeah, mi love, 'cause mi cyaan, mi a nuh God, yeah, mi love, and mi cyaan judge nobody. Yes, I am a psych doctor. She a gwaan bad. Den mi see she tek di something dem out her face. Den mi see she do one gospel song wid one grey hair and she look like she sensible. But no, but somebody can look like dem sensible, but dem still a go through things. Why nuh can, why di girl cyaan go through something? She can go through something, yuh know. And she can go through things and don't have nobody fi talk to. Or she don't want to talk about it, or what, or whatever. Mi nuh know. Yuh see? Yeah. Yuh see, when dat woman deh come up here come seh likkle while, unu nuh believe dat, because memba, yuh know, Brit deh yah fi past 4 year now. Wi nuh see nothing like dat weh she a seh. If dat fi happen, must be inna di past. No, no, because wi see her every day and wi nuh see nobody a do her nothing. No beat and no whatever. So wi nah go believe dat. Mi deh Yeah, mi a seh too, 'cause A so Brit come pon TikTok like how yuh see Brit maddy maddy. A so she come from day one. Before she even have 1,000 followers, mi a watch her. A so she gwaan like she nah no sense. No, but Instagram was a total different Brit. Right, her mother come out and seh, Yeah. Her mother come out and seh she get lick from over di small island weh she did deh. Yeah. When she a mek too much money over di small island, a from over deh so. Weh dem do her all kind a something, a so she come down and just a act like she nah no sense. Because maybe she traumatized. Maybe she traumatized, right, and she nuh heal from whatever did happen to her. Bwoy, mi nah tell her, mi feel fi her sometimes. Come here, seh. And then Yeah, break up, like every 6 months she trigger off. Every 6 months. Good, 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 and then yuh see she trigger off again. But she know exactly what she a do, yuh know. She very intelligent. She know exactly everything what she a do. But it come like sometimes she can't control herself. But something wrong with her inna real life. Something wrong with her. Something wrong with her. That mean Rose right. Something wrong with her. But di part weh mi nuh understand, di part weh mi nuh understand, when things a gwaan fi her, it's like she feel like she deh pon di sky. Like she disrespect everybody. But when nothing a gwaan, she's calm as a lamb. So she know exactly what she a do. Yuh understand? Yeah. She know exactly what she a do. Anyhow Brit go perform tomorrow morning, Brit a go disrespect everybody again. But anyhow Brit deh weh she deh, she a go be di calmest, nicest person. Yeah. So she know exactly what she a do. But Star, see your brother, yeah, Shining Star. Her head go and come. Oh my God. Yeah, her head go and come. Mi nuh know. Mi feel like, mi think of that too, yuh know, Dan. Mi feel like her head go and come. Mi feel like sometimes she get overwhelmed and she just nuh care. And then di next time she just, 'cause sometimes I see Brit and I seh, no, wow, she's intelligent. And she have sense. But mi nuh know yuh, mi love. And I don't want to. And